never pay more. Never pay more. Welcome, welcome, tem uma edição nova de Sorry. Maneira sempre na primeira lugar, me queima bastante. Danke para receber me ter caminho botar agora aqui. Ah, eu Sorry, algo totalmente diferente, trobe. Me está seguro como te pensar, que te passa, ah, eu Sorry. Maneira nos turquesa, famoso, gente que nos turconoce. Se você está a pessoa aqui, você está me conhecer, algo te roube escubo. Mas você gente, hobby famoso. A mim orgulhoso para ter pessoa aqui, ah, eu Sorry. Pero para mim é que turcos, me dá um comercial e chismita back. El Ross Casino partiendo Hopi premio de en forma de placa cash. El premio lota más gordo. Y entrante 5 de abril 2014, en mesa nanta abrí 4 días 2 horas de merdía. El Ross Casino, un día más, cuchillas para bogana, Hopi placa cash. Gamble responsable y saque ahora botín custop. Hey, televidente na Atami aqui a trobe na Venek Plaza, de Kong Venek Plaza. Mercedes e Travel Traffic a decidir de Yamami, bisami gera Correga, agora aqui, passou tem gente que bloqueira hopi contento para mim rele agora aqui. Ora ma topa é persona aqui, me diz, clata, me sina orgulhoso para importar de mi programa, Sorry. Pero para mim, nós vamos para commercial break e chismita back. Para aqui na Travel Traffic, escute bom, Travel Traffic, Mercedes tem algo especial de conta Bosnã, escute bom, Mercedes! Como vai, Geraldine? Aí nós estamos fogo, riba é dia não a sobra para vacância. Não vai estresse por mês, riba internet ou usa por 5 outro com estresse por mês. Passa seca nós, nós vamos ter 2 de vacância para poder outro. Nós estamos fogo, riba julho, outubro, November com December, porque essa mais passa seca nós. Aqui não também tem flyer de Kids Club Vacation que vai começar na julho. Mama não está dando muito não, porque para você também está forma parte de nosso Kids Club, bem aqui que nós está oferecendo em Kids Club. Mercedes, número de telefone, você me está seguro que não está sentado com o pen com o papel. 736-0305 e gostosamente um de nossos 3 agents na aula por ajudar com a informação que nós acaba de dar aqui. Lo qual o Mercedes não a mencionar que novembro, Thanksgiving, tem paquete que era com boca abri. Onde nós estamos em novembro com Thanksgiving? Novembro nós estamos em duche de frio, mas não é frio aí, é frio de frio. New York. Aqui na Travel Traffic, eu tenho Correga e Mercedes com o agent não take care de abo. Ok, a pessoa que está em mim, me pisa, quase toda gente aqui na Corsau, San Martín, na Rua Bonaire Mundial, toda gente conhece. Está over de quem me está viando? Até se está em mim aqui. Bom menino, bom programa. Daqui, Robby, menino, Robby Schouten, me está chamando Robby também. Exatamente. Me está gostando de chamar menino, Robby do meu nome. Robby do nome, menino, não, do nabo é nome, menino, não, Robby. Robby, Robby. Sempre mais simpático. Sim, Robby, welcome. Eu trouxe na Corsau aqui. Sim, um prazer, sim. Sempre ora vale aqui. Não se sentiu falta, sim. Ah, danke, muito contente de dizer. Super. Agora, Robby, é programa Sorry, tem. Robby conhece, sim, sim.
Ok, Robi sa enificación en diez palabras. Sorry, sí, tú eres sena. Sí, sí, sí. Anto Robi, ya no está mirando gente, entonces no, no está por, ya no está pensando, ¿quién es la persona que lo tiene en su corazón? ¿O quién es lo que pide sorry? What sí. About you, Robi? No, siempre me quiere cometer algún error chiquito de mi vida. Anto, ahora se pasa naturalmente, pero hay un duelo, ¿no? Mm-hmm. Anto, pero se llama con casi la misma palabra que sorry, ¿no? Ya, yeah, well, yeah, seguro. Well, me acuerdo, Robi, Robi ha pasado bastante young, porque estaba en el 17 años, en el 16-17, pero yo estaba mucho más leuk, mucho más, no sabía, Robi será con otro, no sabía, vamos a sentir amor de juventud, ¿no? Ok, sí. Anteori, de una forma u otra, como va a vivir otra camina, y no, no se va a ir otro, ¿no? Anto, pero me lo está con serio y con profundamente estimando. Tú me has sí, sí. Okay. Anto, me atendí Robi Hendy después, que tomé Robi años, prometo por quitarme fuera de su corazón. Sé que me, si me está, más es un tiki daño, un daño enamoroso, ¿no? Sí. Pero de tiempo ya bondarí, pero me quiero acordar siempre de Jesse, pero el gevoel está bien diferente, ¿no? Sí. Anteriore, dorco era pasasina, tiempo difícil, ahora que no se va fue otro, me quiero decir sorry, ¿no? Ok, sí, pero sí. Una persona está ahora aquí, Robi. Actualmente me quiero está en Holanda, anto, me no te voy a avisar a su fan, pero su nombre es Swinda. Swinda. Anto me quiero decir Swinda, sorry, para tu recosta y copas de nuestra juventud, na onda quizás sin como por esa más así hobby de lo den sentido de amor con otro sorry wow ahora Robi es esto único cos único gente o vas en un mooie jongen lieve jongetje ver bambisa en general me tapata un gente que siempre está tiene cuidado de no hacer otra gente daño, ¿no? Yeah. Pues mi mamá siempre me dice, Robi, no quiebra corazón de mucho menos innecesariamente, okay. Anto siempre trato a gente mujer como igual. Sé que ahora nos estoy conversando porque me sentí ni un cabello más cubo, ni menos, super. Me sentí igual, ¿no? Y todas mis amistades nan, como te tengo durante años, nan, nos tour siempre queda amigo. Pues Robi vea una amistad puro de amigo, que no tiene otra parte enamorada Bruja de Angele, que dura más largo, hobby viaja en terbo vida, bota quede como amigo o amiga nan, y tim viaja, bo mesa gente, tim viaja, cambia dos, tres, cuatro viaja, sí, sí, parte enamorada, sí, no? Clubs. No? Hobby en la casa, dos, tres, cuatro viaja, pero por eso gente con casa, dos, tres, cuatro viaja, ainda no tiene mesmo amigo y amiga na de escola, de infancia, con quien de nanto conversa, parte en secreto nan, sí, no? Mi consejente, hobby en el momento que me robo, saque hijo, hobby viaja, no se papi algo, con nos amigas, con nos, no te papi con nos casamos más que cuanto nos estimé. Yeah. Y hombre que también de mis cosas, Bibia, me puedo confiar un amigo de mí como consejo y mucha, con nos un inicio, con otro, con nos abay puro, ¿no? Amistad yes. Puro, puedo confiar hasta más, puedo confiar en ciertas cosas, como lo no papi nunca como casada o enamorada, ¿no? Yeah. Así la amistad es una cosa hopi, hopi grande, admite que eres hopi de Angele, admite que eres igualdad de gente, hombre como es. Pues me dejó triste, me tiene gente mujer, me está corriendo by, pues gente hombre está batinando, me está bailando en casa de gente mujer, papá me va a proteger, me está pensando, ¿qué cosa que está gente? No sabe valor de tener un buen amistad con otro, ¿no? Ya, pero si no te cosa, en verdad, te duele mi más yo, me está sintiendo pisar, o un gente hombre trata un mujer de manera menos. Sí, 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 sí. Por ejemplo, un ejemplo chiquito, un día me va a entrevistar a una familia, ante la madre en casa, ante ahora el menor, então basta bom conhecer me com um importante que me quer entrevistar mas nem a madre entra a bicho sucaça bom para mim Robi está aqui não bom oferecendo a bebida vai buscar me diz você meu amigo ora me notei me doares se o papi sim anque nota bom pero me tei me não quer o papi com o senhor assim na me dilante não ela bem compreende ela me aprecia me também não mas o hobby bem não nota de parar com seita quebre esfera em casa você é bonita de vida você tu seita bonita ora você compa vai anda om com outro como amigo. Então, assim, amor me acerca, é mais bonito em Bobirore. Preciso. Não me se realizar isso aí, não? Já, então, já, não me pensando quem mais. Assim, tem uma senhora que está segura em outra vida, mas na isla de St. Croix, da US Virgin Islands. Isso aí não, algo que passou com o trágico do passado, então, me estava fazendo um erro grande de cometer suicídio. Ai, ai, ai. Então, uma drente da manga, estava no domingo, full mi vestì di paglia, anche mi drenta, poi mi anche vai terminare, no? Anche ora mi drentando e tabata na
na un casita chiquita nan cosa ting reunión nante e reunión di e testigo nan di Jehova no nante di nan mi sa nan congregation hall nan di me cose e na ante señor annota impossibile emenere dentan la man full bistina paia bosa anto e la pimita sacami a fo anto el bisami botan cobarde non ma casi cose self morta cobardia botin di Facebook problemas botin di Zorg, ora mi viene qualche gente con un'intenzione così, Zorg, chi ha idee, poi sopra, ma chi ha un buon problema, e parte con mamma, con un mamma, in altro soffri un po' di aria. Non puoi parlare di un buon problema, cosa soffrimento in altre gente, no? Ma apprezzare così un po' di aria, che nunca mai mi farò lui, no? Ok, il suo nome? Eleonora Watson. Eleonora Watson, una signora gordo, gordo di Saint Croix, però sempre mi viene qualche dimmi, mi viene Saint Croix, beh, se capo. Mi no a cumpli che sei, anto poi se no te mas, no? Okay. Sei mi dice e i siete in you, fora siete in you, so you non sorry che mi no pora bini, drop in se che Eleonora Watson pa ora mi tiene un mio situazione, toh pora gradisce i brasele, fa lo quale ha si scappa mi vida mes, no? Bonita. Se mi dice dos via sorry, non un via so? Dos via sorry. Sì. Ok, Robby, e tambe promè che non sbai, non si chiama io, tours. Ah, mi tours, hobby danke per ricordarmi, sì. Sì, è tours tanto fabuloso, e poi abbiamo questa stimele, anto per sei mi tini 29 anni a capo, anto è tours, è anche la cosa mi dà via Mercedes Williams di Travel Traffic, e lui non si in dos bonita tours. Okay. E dos di tours, uno da bai in parte west di Europa, altra parte ost di Europa, wow. Uno da 19 dia, e altro da 16 dia, uno da bai Inghilterra, Spagna, Francia, Lourdes, Switzerland, altro da Roma, Venezia, wow. Monte Carlo, Monaco, sì, hobby, no, hobby, hobby bonita, sempre mi tengo a bordo, nos team hostess, tu costa passare in papiamento, la musica anche, sai che mi nota solamente conoscere Europa, però conoscere Europa di un ambiente duci, no? Sì, ambiente da metà di vacazione sempre, claro, no? Sì. Anto, casualmente in quattro gente, arriva tu di dia 18, con cosa familiare non può mai, in appidimi Robby si può avere gente per noi, due o quattro, per noi non perdere turno sen, non sta regalare, tu mi 500 florin di nos di panan gasto come regalo tanto che non no io non sti bai no e se mi si vuoi con pareja per 1000 florin per dire 18 so 4 hende no se mi sono tu fai che vai di e ti sperte che dai sì è buon e mi siete un oprup sì è un oprup sopra io mi aiuto in con no per tu non lo che andate e otra hende e pareja hai 1000 florin di Zachel bambu di sino no anzi sei andato che ero contento con noi per 1000 e 1000 oppipo è un hobby great sì. E tambe anche una travel traffic che da sì. Sicura sa che non è possibile tambe sì sì è un gran lavoro per me te ora qui anche anche tambe mi mira con questo baiendo buon anzi mi è hobby contento con ai nostri tra junto con altro e contento come abbiamo topato anche nel mio programma bo entusiasmo mi te gusta hobby thank you Robby hobby Robby guarda promè che non siamo io non abbiamo no primi mi duro però mi te vai donare un braccio forte forte ci spassi un tiki all'urso sine guarda di parlare no? No, per vedere se abbiamo hobby exito come programma igual abbiamo su un c'è sì tanto si chiama il best tanto mi chiede il programma lo sta trionfando no? Danke Robby sì, mi sì, apprezza sì, un mondo sì. Televidente non è stato un placer per me meneer Robby Schouten qui di mio programma sorry noi stiamo un quick commercial break e un chisme day back. Danke televidentes, come porta de vosso casa ve, pa vosso por mira Anis Flower Shop, hopi mas di adem, ki tu locals nos tem pa ofrecer, nos oferta nan, ku nos tem, nos oferta nan ku nos tem es momento nan aki, ta reba nos krams nan, pa defunto, qualche cosa ku bo ke has, pa bo defunto, e porta flor, e porta krams, e porta corsacha, akudina Anis Flower Shop, informa bo ta hanya sa turcos. A par di esei, nós sempre traga arreglo de flor bibo, nós tem arreglo para gente mueco que refere na paquete na especial, nós tem paquete para baby, nós tem paquete para gente homber e a coisa mais essencial que o pedir que sabe de que nós arreglo não que nós por manda pabo na Holanda, na Aruba, qualquer país que você sabe informar llama na Anis Flower Shop nang lubisab turcos. Yaman na tempo, ya asini
bon nota lat pa e hende kera singa yere be fecha desia ku bota hanyele ku eta desia danki di porta den boso kas mi numero di telefon pa has information ta 4624371 of 4627605 nos ta situa na subida di seru na otra banda taken over di marche bio boso ta welcome danki. Televidente nan un locura drentami. Ma decidi come che caso interro un cambio de mi cas. Ma corre busca tur camino una mi pogera cla come cama, mi meubles nan, mi cortina nan, mi decoration nan e tur cos. Ma corre llega aqui na Merriam Trading na Santa Maria. Ora ma corre llega po fo mi di vinta drenti den, pa se lugar da mostra high society lujo lujo. Però ora come a cana drenta e mamira e price nan e immueblas nan kutin aki na Merriam Trading, mi boca kera habri habri, mi no por akere lo qual come vin topa aki na Merriam Trading. Super moderno, na unda aki na corsao bota kera kla. E, tene boca bilbisa, e servicio ku Ahmed ta dunabu aki de Merriam Trading, tu servicio che se llama Top. E servizio non con antin pa yura bo sang con epa ofrece bo sang e tur cos come bo pensa de mo cabeza aqui na Merriam Trading nanta nantin e cama nan cu ta subi cu remote control nanta tra cabeza di cama nanta fura bo banki pa bo si bo tin banki bio messi bo tin a casa bo che fura si novo tu riseta passa aqui na Merriam Trading e price nan nochmals e e muebles nan aina mi no po quere a mi a quere ma sha contento a mi si aqui mi set di comedor mi set di sala, mi set di camber, mi cashi panya nan bo santin ku ake. Pero si bo santa me keo ake, i bo santi kumpra mes costa ake na Merriam Trading. Un cos mi tini pisabu. Na Merriam Trading, no ting 3, 4, 5 banki mes un cos. Dos botahanya i ya. Con otra drenta de un otro un casanya mes un cos ku ami ting awar. Aki ma kera kla na Merriam Trading. E price nan? Kore llega. Saki boke i aki na Merriam Trading botahanya. Evidente nan bosan to kor un pari si mamba sama bisa bosan kul aldea ta beso kun a resort. Awel awe mi de den un je kamer nan mi mes. I mi sa sigur ku bosan da puntra bosan mes di kong e den kumusra un je kamer nan asina ki ku asta un boquet. Kona se mesa ki trobe ani? Un bright boquet. Pasiki kun bright boquet. Pasiki ku e voucher ki de mi man. Pasiki ku e kamer aki. Paso nosta kla pa evitabo si boti un pareja ku boke puntra pa casa con em, para matrimonio, ou porque verlof, ani tem algo de conta para os nang também. Deixa-me dar bem back. Ani, televidentes nang, se acaso boti uma pareja, boki pedir sorry, boki pedir le matrimonio, den e programa sorry aqui, boti oportunidade de hasiele. Hurry pa bo llega, nos lo queda hope contento pa botei. Sorry, den programa sorry, bota pedi matrimonio. Of what a pedi pa verloving tambe por. E se abo ta nos candidat por me candidat, nos si as un voucher pa bo ibo pareja junto pa dos cien florin pa come yena bo barica e bebe dal by gold bali a turi cosa kuda pasan al aldea. Que men has li ye, geef mes op, llama libremente na 522-2112 e nos ta vai buta bo pare bo partner den spot pedi sorry pero pa musa quanto bo stime. Ibo porta e o fogne kuda trumi ten e kama dushi dushi aki den la aldea resort. Si abo ta kla pa puntra bo partner pa casa kune of pa verlof, aki na l'aldea resort nanta ofrecebo 10% descuenta pa bokera den undi e kamer nan masha romantico mes. I ani ki abo tindi ofrece nan? A mi lo ofrece e flor nan kunos tin ku trape bread i tur lo kwa ta referina adorno e se nos lo bai hasi. Asina ta, hurry pa buyega de programa, sorry! Sorry! E by the way, mi ti un verrasing mas pa bo.
quando non ti è florna? Non ti farò sin mas, però a me ti stroi tur e rosa non pavo cantanclar aqui den l'Aldeia Resort. Ai, televidente nang, escucha bom que me tem de contar agora aqui. Ah, é um rendelanda louco. Ahmed, de Miriam Trading na Winston Churchill. Ai, ora ela contar-me a coisa que tem, mas começa a chorar, porque eu não vou querer aqui como te atende. Na Miriam Trading, escucha bom, Miriam Trading também tem um special spectacular. De com? Tursu marmer nang, tursu kamenan di marmer, tursu dresswar nang di marmer, tursu, minsa turkos di marmer na Miriam Trading tabay pa 40% e 50%. No es eso, botin ko 30 pa bumira, e kos na ora makira wakam ito sa kwa miskohe. Pero no es eso, mas y mas tabini. Ahmed a decidi, ku ora bo saka un tiki sen, bo kumpra bo kos na lujo, pa 40% descuento. Pois aqui que tá passa? Eta vai regalar um móvel. Ai. Então, por algo que é mundial, agora aqui tá mais louco, Ahmed Tabira. Me quepa, vou correr e chegar na Winston Churchill Weg. Visita Ahmed, bisele cuba mira e comercial aqui, den sorry, e vou tamira aqui que tá assim, cubo. Que comas nos tim? Wara. Vesúvias Café e Restaurante. Pois não tem de Vesúvias Café e Restaurante? Jesus, ei! E não vou ter 3 gangen menu para 45 florins. Só! So, vou comer, e na barriga, não asa regalar bobinha! Ai. Na Vesúvias Restaurante. E não na Dr. Malberg, lesa e atrás. Pode mirar? Toma contato com o menino com e é. Não, menino que me esmoça nada, eigenlijk. Menino que nem lá, vou aqui com o trabalho e 3 gangen menu. Pero tá algo que botar aí, tem high society class, não? Pero aqui na Vesúvias, você tá sempre um e tour. 45 florins, tá aqui com mais boquê. Corre e chega. Ofia mele, livremente para reservar. Pois você se botem quase. Reservar, com mesa, para botar canto e claro na Vesúvias Café Restaurant. Travel Traffic, me chiama un danki. Danki para sempre nang pa nos. Anis Flower Shop, ku sempre ta siture buker nang possible pa nos. Ai, na mi pensa he oros casino, kamina nang ay turi machine nang novo ku ta skupis na tanto placa feje. Pero sa si kompa gamble, responsable e sa ki ora pa bu stop. Na mi pensa, asina ti masha hopi ene mas ku mi chiama danki, pero ti mbiabo mensa e ora ta llega e Mita, como se vira, tô nerviosa. La aldeia, sim, la aldeia que sempre tá metendo nada pra nós, corda. Se botem um engagement, ou pode também casa com gente, lá gamisa livremente, meti um voucher de 200 florins de la aldeia, e também la aldeia resort oferecer e ore um free night. Free night de la aldeia resort, aqui com as pessoas que questionam. Gino que sempre tá take care de minha unha, não. Volgende keer te abo porte den tambe. Televidente nang, dat wat een placer a trove. Sorry, e ora llega, manera semper. Pero no worry, mi te back un chisa ki junto ku bus nang. Bosan sa tambe ku busan po ya mami libremente, riba 522-2112. Hasi bo reservation pa pote den e programma ki abo mi kemira next aki denang. Facebook mi, riba sorry, Real TV. E nana bo te inbox mi, bo panye tour mi information an tour kos. Kwa riba t-shirt nang hasi liet, hasi bo reservation pa mi po bus telbo t-shirt pa bo. Mi te quiere no se llegan a final, ¿of no, cámara? No, dice nani por Instagram, porque son aquí por follow. Instagram, ¿no? Si nani por follow, mi riba Instagram, riba Sorry TV Show. Instagram Sorry TV Show. E nani por tayami también. A mi te pisa, a yo ahora aquí, vos han sabido un montón, mi te estima, vos nama shopping mes, cuida por curva, hopi, y no stay back soon a trove. Mua.